Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Yolumuz buraya kadarmış. Helal olsun komutanım. Sizinle yaşadığım her saniye için hamdolsun. Görüyorum. Vallahi görüyorum, babamı görüyorum. Geliyorum baba. Dede sana geliyorum. Sonunda şehit oldu oluruz. Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Affedin komutanım. Saçmalama Efe. Sizi buraya ben sürükledim. Ulan öldürecekseniz adam gibi öldürün! Çeksene! Kopak! Yaklaşıyoruz. Dikkatli olun. Emredersiniz komutanım. Mühimmatlar hazır komutanım. Operasyon için hazırız komutanım. Allah yardımcımız olsun. Vedaları sevmem. Ama olur da bir daha görüşemezsek hakkınızı helal edin. Başladığımız gibi bitecek bu hikaye. Göğsümüze al bayrak, üstümüze üniformamız. Alnımız ak, başımız dik. Bu yolculukta çok kayıplar verdik. Annem, babam, sevdiklerim, silah arkadaşlarım, kardeşlerim. Hepsi bayrağımız özgürce dalgalansın diye şehit oldu. Bizler bu vatanın her karış toprağına sevdalıyız. Özgürlüğümüz için yaşarız. Kardeşliğimiz için yaşarız. Bayrağımız için yaşarız. Yaşatmak için yaşarız. Yaşatmak için ölmemiz gerekiyorsa gözümüzü kırpmadan ölürüz. Çünkü bu vatan uğruna can vermeyi bilenlerindir. Ülkem bizlerden sonra sizlere emanet. Ona gözünüz gibi bakacağınızdan en ufak şüphem yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. Geriye dönüp bakıyorum da neler yaşamışız. Daha dün gibi. Hepsi hatırımda. Hayatımda bir kere aşık oldum. Onda da gittim komutanın kızını buldum. Az dayaklık değilim biliyorum. Ama kalp bu işte. Kimin için ne zaman nasıl atacağı hiç belli olmuyor. Şimdi evleneceğiz Nazlı'yla. Ama gidip de dönmemek var. Seni canımdan öte seviyorum Nazlı. Bunu hiç unutma. Hakkını helal et bana. Ben ana baba bilmedim. Ama 80 milyonun evladı oldum. Hepinizin sevgisini yüreğimin en derinlerinde taşıdım. Hissettim. Hepinize hakkım sonuna kadar helaldir. Siz de bana hakkınızı helal edin.
Ben öyle süslü püslü cümleler bilmem. Ama benim gibi bir deliği sevdiniz ya. Hay Allah razı olsun sizden. Şehit oğlu şehit Keşanlı Mücahit Ser'den geçti ben. Babam şehit, dedem şehit, dedemin dedesi bile şehit. Allah izin verirse ben de şehit olacağım. Hissediyorum. Çok az kaldı. İçim böyle kıpır kıpır. Size vasiyetimdir. Sakın ola ben şehit olunca ağlamayasınız. Sen de Melisa. Çok sevdim kız seni. Ama buraya kadarmış bizim de hikayemiz. Allah herkes uğrunda güle oynaya ölüme koşacağı böyle cennet bir vatan versin inşallah. Haydi kalın sağlıcakla. Ben anasının kuzusu Feyzullah Altıparmak. Namı diğer Çaylak. İlk operasyona çıktığım günü hatırlıyorum. Tir tir titriyordum. Bomba imhacı titrer mi hiç? Ben titredim. Yalan yok. Korkuyordum. Ama o korkuydu bana güç veren. O korkuydu beni cesur yapan. Ülkemi her şeyden çok sevdim. Boncuğum. Gözlerinin içi gülen, gözlerimin içini güldüren sevgilim. Seni çok seviyorum. Komutanlarım, hepsi abim oldular. Öz kardeşleri gibi sevdiler beni. Ben de onlara layık olabilmişimdir umarım. Senin hakkını denmez ama hakkını helal et anacığım. Orhan babanın da dediği gibi hatasız kul olmaz. Hatam olduysa affedin. Hakkınızı helal edin. Aşık benim adım. Mansur denince o kimdi diyorlar. Doğrudur. Çünkü aşık benim adım. Vatana aşık, bayrağa aşık, sizlere aşık. Aşık olmaya aşık. Anlayacağınız profesyonel aşık. Hiç karşılık beklemedim aşık olurken. En sevdiğim yanı da buydu aşık olmanın. Aşkın hesabı kitabı olmaz çünkü. Tam da böyle gelmiş, böyle gidecek derken bir şeyler değişti. Şimdi tam saadeti bulmuşken yarım kalacak her şey. Kalsın. Yeter ki vatanımız, milletimiz baki olsun. Varsın biz yarım kalalım. Allah'a emanet olun. Bütün umutlarım tükenmişti. Ne ana, ne baba, ne kardeş. Hepsini kalleşçe aldılar benden. Vatanımdan kopardılar. Tünelin sonu kör kuyu gibiydi. Her şey bitti derken bir güneş doğdu. Bu güzel ülke vatanım oldu. Bana kucak açtı. Hayata döndürdü beni. Yavuz komutanımla tanıştım sonra. Canımdan kanımdan bir parça oldu. Öl desin, yoluna öleyim. Şimdi onunla göğüs göğüse çarpışmaya gidiyorum ya. Tekrar. Eski günlerdeki gibi. Kopuk daha ne istesin? Şimdi düşman titresin, korksun bizden. Kopuk koptu geliyor. Her şey daha yeni başlıyorduk oysa. Ama görev bu. Kal derlerse kalırız, öl derlerse ölürüz. Tüm dostlara selam olsun. Bugün şehit olma günüdür. Bu mücadele sonsuz. Bu mücadele kutsal. Biz göçüp gideriz ama mücadele devam eder. Ben İzmirli Efe. Vatanım için bugün ölmeye gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Hazır mısınız aslanlar? Hazırız komutanım. Sizlerle omuz omuza mücadele etmek benim için bir onurdu. Bunu hiçbiriniz aklınızdan çıkarmayın. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ olun komutanım. Hadi zafer unsurları. Ölmek var, dönmek yok. Emredersiniz komutanım. Hepsini toplayın, hepsini. Siz bize lazımsınız. Geç. Geç şöyle. Yat yere. Yere. Kes. Acıyor bize. Nereden geldiniz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz bizden ya? Ne yaptık biz size? Allah'tan korkmazlar. Boyunuz posunuz devrilsin. Dede! Dede! Aklınızı başınıza alın. Dediklerimi yap. Yoksa siz de bunlar gibi geberir gidersiniz. Haydi götürün bunları. Toplayın. Cephaneliğe götür. Hadi gelin lan benimle. Yavuzlar. Hadi yürü. Hadi yürü. Konuşma yürü. Hadi. Alo, Şemus abi. Ben Osman, Sarıkavak köyünden. Abi köyü bastılar. Tüm herkesi götürdüler. Genç, yaşlı herkesi. Kalkan olarak kullanacaklar abi. Yetişin abi. Sonra da öldürecekler herkese. Ne olur abi. Askere haber ver. Kurtarsınlar bizi. Tamam. Atıyorum hemen görüntüleri. Tamam. Telefonlarım susmuyor. Yabancı basın sürekli haber yapıyor. Operasyondan rahatsız oldular tabii. Büyükelçilere bir bilgilendirme toplantısı yapmayı konuşuyoruz. Sizin de katılmanızı isteyebilirler. Sen bu işi hepimizden daha iyi yaparsın. Bu askeri bir operasyon. Erdem Albayım, benimle ne ilgisi var? Bu işi hepimizden daha iyi yapacağına eminim. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'in olduğu bölgeden bir istihbarat paylaşımı oldu az önce. Nedir? Köylü çocuklardan biri. Bölgedeki arkadaşlarımız da bilgi paylaşmış. Sivilleri topluyorlarmış. Sebep? Canlı kalkan olarak kullanacaklar. Uçaklar hava taarruzu yapmasın diye. Nereye götürmüşler sivilleri? En büyük cephaneliklerine. Durumu değerlendirip hemen bir plan yapalım. Eğer o cephaneliği havaya uçurmazsak çok zorlanırız. Hemen güvenli hattan karargaha ulaşalım. Acil komutanımızla görüşmem lazım. Emredersiniz komutanım. Efendim. Tamam başsavcım, hemen geliyorum. Beni çağırıyorlar bilgilendirme toplantısı için. Derya git ve ne gerekiyorsa yap. Tamam. Hayırlı görevler. Sağ ol. Cephaneliğin yerini öğrenip hemen Yavuz'la irtibat kuralım. Emredersiniz komutanım. Evet geldim. Yurt dışındayım. Hayır şu anda gelen giden yok. Bekliyorum. Evet riskli bir durum olduğunun farkındayım ama bu Dirabakko denen adama ulaşmak için başka çaremiz olmayabilir. Hayır silahım yok. Buraya silahla giremezdim. Şu anda desteğe ihtiyacım yok. Ben çıkınca size haber veririm. Tamam. Cephaneliğin yeri tespit edildi mi? Evet. 2 ana hedef belirledik.
Birincisi cephanelik. İkincisi bütün lider kadroların karargah olarak kullandığı bir sığınak. Bu ikisini yok edersek bu iş biter komutanım. Komutanım, Yavuz Üsteğmen hatta. Yavuz, acil bir durum var. Planlar değişti. Nedir komutanım? Cephaneliğin ve lider kadronun olduğu iki ayrı mekanın yok edilmesi gerekiyor. Bu iki noktada size çok yakın. Sorun yok. Yalnız cephaneliği sivil insanlarla koruyorlar. Uçaklar bombalamasın diye. Her zamanki gibi. Koordinatları var mı? İki koordinatı da hemen yolluyoruz. İkiye ayrılıp halledin bu işi. Mücadelenin seyri adına bu çok önemli Yavuz. Anlaşıldı komutanım. Ne pahasına olursa olsun bu işi başarın Yavuz. Anlaşıldı komutanım. Görev için başarmak için de gerekirse şehadet esastır. Hemen koordinatları gönderiyoruz. İrtibatta kalalım. Emredersiniz. Toplan. Plan değişti beyler. Zorlu bir görevimiz vardı. Artık daha zorlu bir görevimiz oldu. Aşık koordinat paylaşacaklar. Tetikte olun. Emredersiniz komutanım. Komutanım koordinatlar geldi. Ne kadar mesafemiz? İstihbarattan gelen bilgiye göre mühimmatlarını sakladıkları depo 7 kilometre güneyde. Karargahları? Güneybatı yönünde 12 kilometre uzaklıkta. Tamam. Zafer timi benle geliyorsunuz. Anlaşıldı komutanım. Aşık Kopuk Yiğido. Siz de benlesiniz. Karargahlarına gidiyoruz. Rüzgar timi siz de karabataklarlasınız. Anlaşıldı komutanım. Karabatak, Çaylak, Efe, Keşanlı. Ne yapıp edip o köydeki mühimmat deposunu ele geçirmeniz lazım. Anlaşıldı komutanım. Gerekirse biz de patlarız ama orayı da başlarına yıkarız evelallah. Hadi beyler göreyim sizi. Komutanım kamyonlara mühimmat yüklüyorlar. Kaç kişiler? ...20'den fazlalar komutanım. Sivilleri görebiliyor musun? İçeride tutuyor olabilirler komutanım. İnşallah bir şey yapmamıştır alçaklar.
Son kamyon da hazır. Tamam çıkarın. Bunları ne yapacağız? Bırakın bizi. Bırakın beni. Bırakın. Bırak. Ne olur bırakın bizi. Neydi bizim günahımız? Allah hepinizin belasını verecek. Bunun cezasını çekeceksiniz. Kesin be kesin. Bağlayın şunların da ağzını. Bunlar bizim can simidimiz. Haysiyetsizler. Puh size. Yapmayın. Siz adam Allah mısınız be? rızası için Adam yapmayın. mısınız lan siz? Bırakın. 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 Kaldırın şunu da. Kesin sesinizi. Yoksa sizin de sonunuz böyle olur. Hay Allah kahretsin ya. Ne oluyor lan, ver bakayım şunu. Ulan ben sizin soyunuzu sopunuzu. Keşanlı, sakin ol. Ya nasıl sakin olayım? İçeride bir sürü sivil var. Belki bunlar katliam yapacak içeride. Tamam, doğru söylüyorsun. Haklısın. Ama planlı girmemiz lazım. Bizden sayıca fazlalar. Hepsini kurtaracağız Keşanlı. Merak etme. Hepsini kurtaracağız. Komutanım, bir araç hareket etmek üzere. Güzel. Bir merhaba diyelim şunlara o zaman. Merak etmeyin efendim. Her şey plana uygun gidiyor. Destek için sınırda pek çok kere mühimmat ve adam yerleştirdik. Sivil kalkan da oluşturduk. Artık başlayabiliriz. Güzel. Bütün hazırlıklar tamamsa başlayabiliriz. Emredersiniz efendim. Bütün dünya medyasına iletin. Özgürlükleri için savaşan bu insanların gerçek birer kahraman gibi yansıtılmasını istiyorum. El Muğdar için, başkanları için, ülkeleri için savaşan kahramanlar gibi anlatsınlar. Yapabildiğimiz en güçlü propagandayı yapmalıyız. Anlaşıldı efendim. Bölgeden görüntü desteği almak için ekipleri gönderdiniz değil mi? Gönderdik efendim, merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında ilerliyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Kıyamet kopmak üzere. Artık sıkılmaya başladım. Fazla vaktim yok, hadi. Nihayet. Komutanım, sıcak temas başladı. Hadi Allah yardımcımız olsun. Başaracağız inşallah. Hemen ekrana verin. Emredersiniz komutanım.
Yavuz ne durumdasınız? Komutanım bölgeye ulaştık. 1 numaralı ileri muharebe kontrol noktasındayız. Bir sorun var mı? Sorun yok. Toparlanıp hedef bölgeye sızacağız. Yavuz pek çok noktada sıcak temas başladı. Bilginiz olsun. Özellikle Güney birliklerimizde ağır çatışmalar var. Oraya yakınız komutanım. Bundan sonra oraya desteğe gidebiliriz. Biliyorum Yavuz. Biliyorum ama önceliğimiz karargah. Karargahı temizledikten sonra eğer gerekirse destek için yola çıkarsınız. Anlaşıldı komutanım. Burası öyle mi? İrtibatta kalalım. Ben bir plan yapıp sana haber vereceğim. Anlaşıldı. Komutanım, etrafa bir sürü gözlemci yerleştirmişler. Karargah çok iyi korunuyor. Güvenlik kameraları da var etrafta ama fazla değiller. Kör noktalarından sızma yapabilir miyiz? Ben işaretleme yaptım komutanım. Yapabiliriz. Ama her ihtimale karşı geride birini bırakmamız gerek. Halledebilir misin? Hallederim komutanım. Yeter ki sen iste. Güzel bir yere konuş lan. Sana güveniyorum. Emredersiniz komutanım. Bu elindekinin kime ait olduğunu biliyorsun değil mi? Biliyorum, merak etme. Gonca bugün bana emanet. Aslanım. Turan Usta. Eylem. Neredesin? Bu hat güvenli mi? Evet, güvenli. Adamla buluştun mu? Evet, buluştum. Hatta dostla ilgili bir istihbarata da ulaştım. Yarın nerede olacağını biliyoruz. Neresi? Oraya girmek demek bizim için intihar etmek demek. Evet, oraya sağ girmemiz imkansız. Hatta sağ çıkmamız daha da imkansız. Ama başka bir fırsat bulamayabiliriz. Biz sağ çıkamayız ama o dost denen alçak da oradan sağ çıkamaz, öyle mi? Başarabilirsek evet. Başka fırsatımız yoksa başaracağız. Bu vatan görevi. Ölmemiz icap ediyorsa ölürüz. Ben gerekli birimlerle konuşacağım. Tamamdır. Nereden çıktı lan bu? Tuzak bu, tuzak! Kımıldamayın. Atın Çek, silahlarını. çek! Çek lan! Çök. Yat! At silahını! Türk askeriz biz, at! At silahını! Demek mühimmat taşıyorsunuz ha? Biz bir şey yapmadık. Diğer kamyonlar nerede? Cevap ver bana! Tutun adamları. Lan! Lan Allah belanızı versin, bu ne lan? Artık canlı kalkan kullanmıyorlar demek komutan. Hepsini öldürüp kamyona koymuşlar. Tamam.
Şeref söyle, tamam. Sakin ol. Keşanlı yanlarına kalmayacak kardeşim. Hiçbirinin yanına kalmayacak. Birazdan hepsinin tepesine gidip yıldırım gibi düşeceğiz. Hadi şehitlerimizi taşıyalım. Efe, komutanla haber ver. Emredersiniz komutanım. Hadi bize yardım edin. Zafer Timi, herkes hazır mı? Hazırız komutanım. Hazırız komutanım. Hadi bitirelim şu işi. Zafer dur, Zafer 1. Zafer 4 dinlemede. Hazır mısın? Doğuştan hazırım. Hadi o zaman yolu aç. Anlaşıldı. Baskın yedik, dağılın! Hepinizin canını almaya geldik lan! Baskın yedik. Buldular köyü. Nasıl bulurlar? Nasıl? Karşılık verir sizde. Bana bakın, sonuna kadar savaşacaksınız. Sonuna kadar. Son çıkardığımız kamyonlardan birini almışlar. Bastılar köyü. Bir avuç askeri öldüremiyorsunuz. O kadar adam ne işe yararsınız ha? Bana bakın, orayı sakın terk etmeyin. Anlaşıldı mı? Cephede ilerliyoruz. O mühimmat bize lazım. Ona göre. Adamlar çok iyi. Dayanın dedim size. Destek yollayın buraya, destek yollayın. Tamam, yolluyorum. Siz orayı bırakmayın. Savaşa devam, sonuna kadar. Kahretsin. Cephaneliğimize saldırmışlar. Eğer orayı patlatırlarsa çok güç kaybederiz, çok. Bana bakın, hemen köye destek çıkarın, hemen. Tamamdır. Kameralara ne oluyor? Kuzey tarafı neden boşta? Bakın oraya. Size diyorum. Ne oluyor lan? Kaldır elleri, kaldır! Tamam, sakin. Bu karargahın başka bir girişi var mı? Söyle. Konuş lan, konuş. Tamam, dur yapma. Konuşacağım. Komutanım, bir hareketlilik var.
Bu haber vermiş olmalı. Ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz buradan hemen. Nasıl öyle bırakıp kaçacak mıyız? Cephede savaşan onca adam ne olacak? Asıl yakalanırsak her şey mahvolur. Adamlar dağılır gider. Türk askeri üzerinden geçer adamların. Hadi acele edelim o zaman. Gizli geçitten gideceğiz. Çıkışını bilmiyorlardır oranın. Yalnız dostumuz bundan hiç hoşlanmayacak. Bana bak. Eğer istersen sen burada kal ha? Ha yok. Senin de canın bizimki gibi kıymetliyse fazla uzatma, düş önüme. Tamam o zaman öyle olsun. Güzel. Dışarıda kimse kalmamış. Hepsini temizlemişler. Siz ne yapıyorsunuz peki? Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Bana bak, bütün adamları dışarı yığsınlar. Araçları da gizli geçidin oraya getirsinler. Çabuk hadi. Tamam. Yürü. Kaç! Öldürmeyin beni. Ne olur. Ne isterseniz söyleyeceğim. Ulan canınız bu kadar kıymetli de ne diye karşımıza çıkıyorsunuz? Ne olur beni öldürmeyin. Ne lan beni öldürmeyin diyorsun sen? Ne yaptın lan, daha yakanı tuttum senin. He? Ödlek! Ne var lan bu binanın içinde? Mühimmatları nerede saklıyorsunuz? O bina bu bina mı? Evet. Hepsi burada. Binanın içinde. Ne var içeride? Silah, el bombası, roket atar. Bütün mühimmatımız içeride. Mühimmatımız diyor bir de ya. Oğlum sizin değil lan bunlar. Tasmanızı tutan alçakların siz geberin diye uğraşıyorlar ama... ...sizde bunu anlayacak kafa nerede? İçeriden ses gelmiyor, burası boş. Kapıyı içeriden kilitlemişler komutanım, açılmıyor. Direkt patlatalım komutanım. Zaten bütün bu mühimmatı taşımak epey zaman alacak. Çaylak, halledebilir misin? Yanımızda yeteri kadar patlayıcı ve geri sayımlı fünye mekanizma var komutanım. Yani binanın etrafına döşersek olur biter. Tamam. Ne kadar patlayıcı varsa bu binanın etrafına döşe. Ondan sonra da içeridekilerle beraber burayı havaya uçur. Emredersiniz komutanım. Şunlardan kurtulalım. Kalk. Kalk! Çaylak bunlara yetecek mi? Yetecek komutanım, yetecek. Zaten ilk patlamada içerideki mühimmat imha olacak. Sonrası cehennem. Aslında sağlam bir atışla burayı yerle bir edebilirdik. Böyle bomba döşemeye falan da gerek kalmazdı. Komutanım, anıların depreşti galiba. Vallahi öyle oldu. Avcı kardeşim de bizdeydi. Hatırlıyor musun Çaylak? Hatırlamam mı komutanım? Vay. Komutanım, burada bir orduya yetecek kadar mühimmat var be. Ne yapacağız bunları? Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım. Benim daha iyi bir fikrim var. Ben hazırım komutanım. Ateşli o zaman. Çok güzel patlamıştı be. Çok güzel patlamıştı. Bu sefer daha da güzel patlayacak.
Aynen öyle komutanım. Komutanım, sayıcı başlatacağım. Acilen uzaklaşmamız lazım. 30 saniye bile kalsa vatanın sana ihtiyacı var deseler buradan Türkiye'ye ışınlanırım. Sen ışınlanırsın. İnanırım. İnanacaksın tabii. Haydi. Allah kahretsin. Zafer bir. Dinliyorum Kopuk. Misafirlerimiz var, dikkatli olun. Dikkat edin. Komutanım bunlar kaçmak için zaman kazanıyorlar. Bölünmemiz lazım. Burayı biz hallederiz komutanım. Tamam, biz iyi de öyle gidiyoruz. Dikkat edin. Emredersiniz komutanım. Kopuk! Giderek kalabalıklaşıyorlar. Ne yapıyorsun? Öyle molası mı verdin? Ben moladan döneli çok oldu. Allah bir daha mola verdirmesin. Hadi elini çabuk tut. Hızlı biraz. O zaman kopuk koptu geliyor. Haydi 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 atlayın arabalara haydi. Haydi bir an önce çıkalım buradan haydi. Komutanım. Başlat Çaylak.
Durdur bir şey yap. Komutanım durduramam. Aktive ettim artık patlayıcıları. Bir sürü patlayıcı var. Tek tek imha etmemiz imkansız. Lan çocuk ölecek çocuk! Çocuk ölecek lan! Keşanlı! Keşanlı! Anne! Gel buraya. Aslanım tamam. Tamam gitmemiz lazım aslanım. Keşanlı! Acele et çabuk! Tamam. Tamam. Komutanım 2 dakikamız var. Acele etmesi lazım. Aslanım gitmemiz lazım. Sakin ol. Annenin içeride. Komutanım durmayın orada. Koşsana Keşanlı, koşsana. Ne duruyorsun? Komutanım annesi içeride herhalde. Ne? Kurtaracağız tamam. Komutanım içeride birileri var. Ne diyorsun sen? Emin misin? Eminim. Eminim komutanım yardım istiyorlar. Buradayız. Ne olur kurtarın bizi. Komutanım çok az vaktimiz kaldı. Acele etmemiz lazım hadi. Olmaz. İçerideki köylüleri ölüme terk edemeyiz. Keşanlı, çocuğu götür oradan. Tamam komutanım. Kapıyı açmak için bir şeyler bulun. Demir, levye, kürek ne bileyim. Kimse yok mu? Ne olur kurtarın bizi. Ne bulursanız getirin. İmdat! İmdat! Buradayız. Ne olur kurtarın. İmdat! Ver. Uzun bir şey, ver. Buradayız. Geldik. Merak etmeyin, hepinizi kurtaracağız. Komutanım olmuyor. Olacak. Komutanım çok az zamanımız kaldı. Gitmemiz lazım. Olmaz Çaylak. Olmaz. Gidemeyiz. Bir daha masum insanların cesetlerini görmeye tahammülüm yok. Hadi. Hadi Efe. Çekil. Hepinizi çıkaracağız. Acele edin. Acele edin. Çabuk. Hadi amca hızlı hadi amca. Hızlı hadi çıkın. Hadi anacığım. Koş. Hadi hızlı.